khung khosa toja tongo. Eh, nini khung no to badai. Yapha yasa. Yapha yasa, yan yang na. Ayo se. Pabitra ba? Nung pap sa nai da. Pap sa. Kau sa ho. Khadas pa. Ro, yapha sapta kema tongo. Noge ta phelai. Bo para klai? Noge Megoborno Karbari para. Megoborno Karbari para. Abo mondir nam khe bo Kailaspuri mondir. Kailaspuri mondir mo khe no? Oh. Khe, o mondir no puja mani koi bosor o kakha? Bono puja ni 2002 o puja ni. 2002 o puja ni no? Oh. 2002 hinkhe tabuk soi hinkhe prai 24 bosor kakha. Kakha, aro. Hinkhe borok rok bahai oro phaiwi, puja astar oro phaimani bahai lai oro. Aro Delhi phai tongo. Delhi phai na? Delhi. Hinkhe aro je pujar phaiyo, he ba joto borok bisas khaiyo. Oh. Hinkhe o bisas khaimani dara tiro, je pujar phaikhe boni bwkha bangsa pono je wansukmung bahai puron dong. Puron wng thango. Puron wng thango. Keha ba miss kwrwi. Keha ba miss kwrwi no. Hinkhe aro kubui kubui no mwtai kwthang hai phali no. Mwtai kwthang hai wngkha. Oh. Tabuk bo koi bosor, 26 bosor de. 24 bosor. 24 bosor hinkhe ba. Ashram wng ha phali mwtai. Oh. Hinkhe bo jagani borok rok phai, aro puja rok phai. Ah, baba. Oh, Kailas aboni. Oh. Udaipurni phainai phaio. Akhe Nutan Bazarni phainai phaio. Ayang Kamalpurni phainai phaio. Tilabnani phainai phaio. Homnu Solinta, Monu, joto hoite somosto Ambasa Tambasa phaio. Hinkhe oyang rok bo kwbangma mondir rok tongo. Tongo. Oro phaiya khe, oro tubuya khe chana phaio. Bahai khe phai sigi borok oro phaima? Bo khe to Anapur to Gona bo kisa nai tongo ang. Tongkhe naijak ya, nai ya, ya kaka. Hai bono borok bwsa phiye. Borok to desh desh ni phai tongo aro. Ang khe jokhon adi, gona nai ya hiye ya kaka. Poti sulame Mahadev bada phiye. Ang nai ya hai pori sebe sa borok kok. Tokpha puja le sob somoi choli tongo. Puja le sob somoi choli no. Sob somoi. Hingke age dili. Sa, phela khe saha rok se. O miya bo phai thangbai ya, ang bo phai thangbai ya. Ai borok ba le khe. Hingke oro, je mwtai, mo khe bo mwtai oro? Ar khe Shiv Durga. Shiv Durga. Shiv Durga Ganesh. Shiv Durga Ganesh, no? Brahmasthan. Hingke, Brahmasthan puja khe tongo. O mwtai, brogoni si puila mankha nwng first ni si? Ang khe bo to, ai de khe ang, tabuk swina se manle, 37, 38 bosor kaja. 38 bosor. Ang je sina sung samani. To pudi ban se kaja ka. O kham Govind Bari to pudi bari. Bo pudi te pudi te se. Tai khe Govind Bari ni. Mangai ani gusai. Rwgwi se bini yak bai tikhe ano ro honi. Ani gusai khe Soro Sadu. Bo yak tikhe bo lagwi. Ano nam bo la sina sini badai la ano bini yak tikhe ro ho. Nang puje twi si. Hinkhe nwng to mondir pujemni prai 24-25 bosor kai thangkha. Hinkhe o mondir nwng sakhe, sak bai thang sakya tanglam do? Mole ang tangjamya, o budin phainai bo. Tini rang mangwi bat paya khai tang jam se so, hene so. Budi rwngpha? Budi rwngpha. Hinkhe aswk bosor kai thangjak, joto jagani borok bo kwrwng kwrwng jaga hacharoni bo phaiyo, oro pujar phaiyo. Local ni to pura joto phainai phaiyo na. Hinkhe keha swk jekunu political party ni neta feta rok, MLA, MDC rok, waihasa rok phaiwi nini o mondir ni obostha rok no naiwi nono chubachu ba mondir tang ni rok hinwi keha pha sapainai kwrwi da? Oh, hai khe kwrwi, kwrwi, ang se khnamani buini kok bai. Mondir nai tong si, BJP neta rok. Ani hine khna da bo se asa kwrwi ang sani. Nok se maya hinkhe ba. Nok tau bo maya hono? Tau pene maya kho je BJP hapni. Mondir ni bad de. Nok se maya kho. Bare bare dorga thorja. O jo kabla be si bena manu tisa chal hat ba dong ang si ya. Bumung le tungo Gita nam Khorendro hinwi. Da.